Mae'r Gymraeg yn fel siapio pwy i fi fel person, i fod yn onest. Mae gyda fi sawl ffrind Saesneg, ond maen nhw'n meddwl bod e'n fi o special bod fi'n siarad Cymraeg. Mae fe'n jyst dod â cyfleoedd newydd i fi yn y brifysgol, dydyn nhw ddim yn cael. Bod fi'n gallu bod yn hollol naturiol yn un ffordd, ti'n gorfod meddwl beth sy'n siarad, mae'n dod yn rhugl. Ti'n dall pobl o well. Mae'n braf wedyn ar yr ochr clinigol lle da ni'n cael siarad efo cleifion yn hollol naturiol. Da ni'n well yn egluro bethau'r cleifion na beth sy'n egluro'n Saesneg i rywun. Ac wrth gwrs mae hynna'n hybu cydymffuriaeth nhw a bod nhw'n dasht yn well. Mae jyst y cyfathrebu a dwi'n meddwl hwnna sydd ar y top y triongl. Mae cyfathrebu'n holl bwysig mewn gofal iechyd. Dwi'n meddwl bod siarad Cymraeg yn sgil rili hanfodol i person ifanc sy'n byw yng Nghymru. Mae pam dweud mae'n rhoi cyfle i'r swydd fi, ond dwi'n hoffi siarad iaith gwlad fi. Fi'n ddiolchgar iawn bod fi'n gallu byw yn mywyd yn ddwyieithog trwy gyfrwng y Gymraeg, yn enwedig o fod wedi symud o ardal fach yng Nghaerdigion i brifddinas yng Nghaerdydd. Fi'n meddwl mae pobl yn aml yn credu bod y cam o fynd i'r brifysgol yn golygu cael drws ar gyfleoedd dwyieithog, ond dim dyna'r achos o gwbl. Pidwch bod ag ofn meddwl bod eich Cymraeg chi ddim yn ddigon da, achos o'n i'n defnyddio lot o dermau Saesneg yn y tiwtorialau. Mae hwnna'n hollol naturiol ac yn iawn i ddefnyddio. Dwi'n meddwl mae'r Gymraeg yn golygu popeth i fi. Dwi'n byw fy mywyd i gyd drwy'r Gymraeg. Heb y Gymraeg, dwi'n meddwl fysa genna fi'r ffrindiau sydd genna fi. So ni'n sicr ddim yn gweithio yn y swydd dwi'n gweithio yn ddiwan. Mae'r Gymraeg jyst yn agor gymaint o ddrysau'r dyfodol. A so ni'n annog i bawb sy'n gallu siarad bach y Gymraeg i drwy datblygu Gymraeg yn y brifysgol a astudio drwy'r Gymraeg. Mae'n medru astudio a gweithio a trwydweithio, cymdeithasu. Popeth proffesiynol drwy'r Gymraeg. Mae'n profiad aruthrol ac 'swn ni'n newid am y byd.